Groupe ABS a investi dans la technologie d'auscultation sonique afin d'offrir un service plus complet à nos clients. On offre déjà, avec notre département de géotechnique, l'inspection des caissons lorsqu'ils sont installés. Alors, une fois que le caisson est bétonné, on peut venir valider l'intégrité du béton. Puis la communication entre ces différents départements-là peut être très facile comparativement à un cas où il faut faire affaire avec un sous-traitant séparé. Un des gros avantages qu'on a chez Groupe ABS avec notre expertise en béton, c'est qu'on comprend comment le matériau se comporte, ce qui fait que s'il y a des défauts qui sont détectés, parfois juste à connaître le type de béton qui peut être utilisé, on sait que ce ne sera pas un défaut réel dans le béton, puis de plutôt concentrer notre investigation du côté conception du caisson, la façon que le fond a été préparé. À ce moment-là, c'est qu'il n'y a pas de réparation à apporter, puis les défauts rencontrés sont justifiés à notre rapport. Alors, un autre aspect qui est très important chez Groupe ABS, c'est la sécurité du public. C'est quelque chose qui est drillé en nous chez Groupe ABS. Là. On veut vraiment s'assurer que quand on fait la surveillance d'un ouvrage, le contrôle des matériaux, on va s'assurer que ça a été conçu tel que c'est supposé l'être. En validant qu'un pieu est conforme avec les SSCSL, on vient vraiment s'assurer de la sécurité du public.